ሰላም እንደምን ቆያችሁን? ዛሬ እንደተለመደው በሌላ ቪዲዮ መጥተናል። የዛሬ ቪዲዮአችን የፍሬሽማን እንግሊሽ ጥያቄዎችን ከተለያዩ ዩኒቨርሲቲዎች ሰብሰብ አድርገን ይዘን መጥተናል። እነዚህ ጥያቄዎች ከዚህ በፊት ተደጋግመው የተጠየቁ ወደፊትም ይጠየቃሉ ብለን ያሰብናቸው ጥያቄዎች ናቸው። ለቻናላችን አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ ማንኛውም ያላችሁን አስተያየት ኮሜንት ሴክሽን ላይ ጻፍ አድርጉልን። የእናንተ የዛሬ አስተያየት የነገኛ ሴራ ይሆናል። ቀጥታ ወደ ጥያቄዎቹ እናምራለን። 24 I can't decide what to wear tonight. I know I blank my great wait. A. I'm going to wait. B. Will wait. C. I'm waiting. D. Wait. The answer will be B. Will wait. No, yeah. I can't decide what to wear tonight. ስለምን እያወራች ነው? ፊቸር እያወራች ነው። ፊቸር ነው will wear because ሮል ያን ነገር ተደርገው እዚህ ጋር እርግጠኛ አይደለችም። ያው ዊል እና ጎይንግ ቱ ስንጠቀም ሁለቱም ለፊቸር ሆኖ ጎይንግ ቱ ሲሆን ግን ሞር ክሊር የሆነ ሞር ሰደን የሆነ አክሽን ሲሆን ነው ጎይንግ ቱ የምንጠቀመው። ዊል ሲሆን ግን ሰምሃው ነገርየው 50 50 ነው። ፕላስ ደግሞ ሰምሃው ከጎይንግ የበለጠ ትንሽ ራቅ ይላል ታይም ፒሪዱ ማለት ነው። 25ኛ I blank mom after dinner. I told her I don't call at 8 o'clock. A. Will call. B. Will have called. C. Call. D. I'm calling. The answer is A. Will call is the best answer. Saron and I plan to go to Bahar Dar tomorrow. Will you join us? Hanan, I'm sorry, I can't. I blank my cousin at the airport. A. Will meet. B. I'm meeting. C. Will have meet. D. Meet. What will be said? The answer is B. I'm meeting Norla. Yeah, 27. When I finished university, I blank year traveling. A. Will spend. B. Spend. C. I'm spending. D. I'm going to spend. What will be the answer? When I finish university, I blank a year traveling. The answer is D. Norla. Yeah, I'm going to spend. Is the best answer. ልክ እኔ ስጨርስ ወይም ዩኒቨርሲቲ እንደጨረስኩኝ ሰደን አክሽን እያወራች ፊቸር ነው ነገርየው። ነገር ግን ወዲያው የምታደርገውና ሰርቴን የሆነ አስተውላ ለምሳሌ እዚህ ጋር ዊል ስፔንድ ማለት ተጠቀመው ጀስት 50 ነገር አይደለም። ሰምሃው የተሻለ ያ ነገር ሀፕን የማድረጉ ነገር ፕሮባቢሊቲ ከፍተኛ ነው። ሶ ለዛ ነው I'm going to spend ያልነው ማለት ነው። 28 መልካም what are you going to do today? Will you come over to my house to play football? Helen, I'm afraid I can't. I plan to concert a little later. A. I'm going. B. Will go. C. Will have gone. D. Go. The answer is I'm going. ኖርለ ያ ምን ጊዜም I'm going ምን ተጠቀመው ለምንድነው ብያቻለሁ? ሰደን ለሆነ አክሽን ነው። what are you going to do today እያለት ነው። ሶ አንደኛው አጠያየቁም I'm going ብላ እንድትመልስ ያደርጋታል። what are you going to do ማለቱ። ሁለተኛ ነገር ደግሞ just sudden action መሆኑ going እንድንመርጥ ያስገድደናል። so the answer is A. 29ኛ I think he belong back on Sunday evening from Atlas, so you will probably have time to talk. A. It's going to do. B is being. C will be. D will have been. The answer is what will be the answer? I think he belong back on Sunday evening from Atlanta, so we will probably have been time to talk. A is going to be. B is being. C will be. D will have been. The answer is will be ነው አይደል? ያ will ምን ጊዜ ምን ብለናል? ለፕሮባቢሊቲ ነው። ምን ብሎ ነው የጀመረው እዚህ ጋር I think ካለ which is he's not certain አይደለም ወይም እርግጠኛ አይደለም። ሶ እርግጠኛ ካልሆነ እንደዚህ ሲናሪዮ ሲገጥማችሁ ምን ጊዜ የሚወጣለባችሁ ፕሮባቢሊቲ ነገር ሲያጋጥማችሁ will እንጠቀመው ወይም may እንጠቀማለን። ሶ the answer is C. 30ኛ the honor sport champion blank in January. A is going to hold. B will hold. C is held. D is holding. The answer is what will be the answer? The answer is C is held ነው አይደል? ያ ምን ጊዜም ይሄ ታይሚንግ የሚጠቅሱ ከሆነ ሰዓትን ኢንዲኬት የሚያደርጉ ከሆነ ፕሬዘንት ነው የምንጠቀመው። the honor sports champion is held ነው እዚህ እንጂ will hold አንልም or is holding አንልም። ኮንቲኒዩስ እንጠቀመም። ከሲምፕል ፕሬዘንት ጥቅሞቹ መካከል እንደዚህ ታይም ቤዝድ የሆኑ ነገር ስንጠቀም የምንጠቀመው is ወይም
simple present ነው። so annual sport champion is held in January is the best answer። ሶስተኛ I belong in Addis Ababa for 10 years. However, I am now living in Gondar. A. Live. B. Lived. C. Had been lived. D. Have lived. The answer is, what will be the answer? C. The answer is B ነው አይደለ? Yeah, B. Lived ነው። I belong in Addis Ababa for 10 years እያለ ነው። so however I am now living in Gondar. I lived አዲስ አበባ ነው ማለት ነው። so past tense ነው መሆን ያለበት እዚህ ጋር ማለት ነው። አራተኛ I belong you for such a long time. Where have you been hiding yourself all this time? A. Hadn't seen. B. Wasn't being seen. C. Haven't seen. D. Did not see. The answer is C. Haven't seen is the best answer. ይሄኛው ያው present perfect ነው አይደል? ያ haven't seen ነው የሚሆነው because where have you been hiding yourself እያለው ነው እዚህ ጋር have ይተጠቀማል። ሰው እኛ መጀመሪያ መጠቀም ያለብን haven't seen ይሆናል ማለት ነው። አምስተኛ the students plan their notes and supportive book every day. A. read. B. had read. C. reads. D. have read. The answer is A. read ነው አይደል? ያ habitual action የሚጠቅስል በምንድን ነው? በሲምፕል ፕሬዘንት ነው ማለት ነው። ስድስተኛ after she blank her work she went to lunch. A. finished. B. have finished. C. finished. D. had finished. The answer is D. had finished is the best answer። ይሄ ምንጊዜም ሁለት ፓስት አክሽኖች ናቸው። ሶ ሁለት ፓስት አክሽን ከመጣ አንደኛው ሲምፕል ፕሬዘንት ነው፣ አንደኛው ፓስት ፐርፌክት ነው ብለናል። ሶ እዚህ ጋር she went እያለች ነው። she went ካለ ሲምፕል ፓስት ነው። ተውኛ የምንጠቀመው አንደኛው ቴንስ መሆን አለበት፣ ፓስት ፐርፌክት አለበት። ስለዚህ D. had finished እንጠቀማለን። ሰባተኛ I belong here since I graduated school. A. work. B. works. C. have worked. D. had worked. The answer is since አለ አይደለ? ሶ have worked ነው ማለት ነው። ምንጊዜም since ኔቨር እንደዚህ የመሳሰሉ yet ካለ ምንጊዜ የምንጠቀመው present perfect ነው። so the answer is C. have worked is the best answer። ስምንተኛ when I was grade 12 I always played football. A. play. B. played. C. have played. D. had played. The answer is B. played ነው አይደለ? ያ which ምንድነው past tense ነው። when I was grade 12 I always played football which means past tense ነው ያወራል። when I was grade 12 የፓስት ነው ያወራች ነው። so I always when I was grade 12 which means past ያወራች ነው። I always played football ይሆናል ማለት ነው። ዘጠነኛ he blank his leg so he can't play football. A. have broken. B. had broken. C. breaks. D. has broken. The answer is has broken ነው አይደለ? ቢኮዝ እንደዚህ አይነት ጥያቄዎች ደግሞ ሲሆን ምንድነው የአንደኛው አክሽን ኮንሲኩዌንሲ ሲያመለክት፣ ለምሳሌ እግሩ በመሰበሩ ምክንያት እሱ ምን ማድረግ አልቻለም፣ ኳስ መጫወት አልቻለም። which means ምን አይነት አክሽን ናቸው እነዚህ አክሽኖች? ተከታታይ የሆኑ ኮንሲኩዌቲቭ የሆኑ አክሽኖች ናቸው። ፕላስ ደግሞ ፓስት አክሽን ፕሬዘንት ሪዛልት which means የፓስት አክሽን ነው ነገርየው ፕሬዘንት ሪዛልት ሲሆን ይሄኛው one of is of present perfect ነው። so he has broken his leg which means ምንድነው እግሩ በመሰበሩ and so he can't play football እሱ ኳስ መጫወት አይችልም። so past action present result ሲኖር or and action consequence ሲኖረው present perfect እንጠቀማለን። so the answer is D። ሶስተኛው Maria blank up her career if she had got married. A. give. B. gives. C. would give. D. would have given. The answer is D. would have given is the best answer። ይሄኛው ምንድነው ኮንዲሽናል ታይፕ ቱ ነው አይደለ? እዚህ ጋር she plus had አለ። if ክሎዝ ላይ ሜን ክሎዝ ላይ ምን ይሆናል? would plus have ይሆናል ማለት ነው። አራተኛ ዶክተር ሃና would have denied not to accept the research grant to Dr. Hannah would have decided not to accept the research grant at Bahar Dar University if she blank 6 months off to spend more times with her family. A. would have taken. B. would taken. C. will taken. D. had taken. The answer is D ነው አይደል? ያ had taken መጀመሪያ ላይ ምን ብያችሁ ነበረ? ሶስተኛና አራተኛው ሚንና if ክሎዝ ነው የቀያየረው which means እዚህ ጋር አሁን would plus have ካለ had plus v3 ወይም had plus v3 ካለ would plus have እንጠቀማለን ማለት ነው።
አምስተኛ ፕሮፌሰር ወርቁ blank so much about the Mercy trip if he were an expert on Africa tribal group. A talked, B talked, C would talk, D would have talked. The answer is C would talk is the best answer. ስድስተኛ my uncle would stay in New York if he blank much work here. A had, B has, B had, D would have been, D would have had. The answer is my uncle would stay ነው ያለ አይደለ? so the answer is A had ነው የሚሆነው አይደለ? ያ would stay ነው ያለው so he had እዚህ ጋር እንደ V3 ነው የምንጠቀመው so ወይም እንደ ሲምፕል እንደ ፐርፌክት ቴንስ ሳይሆን እንደ ሲምፕል ፓስት ነው የምንጠቀመው እዚህ ጋር so would stay ካለ እዚህ ጋር ሲምፕል ፕሬዘንት መሆን አለበት። እዚህ ጋር ከሲምፕል ፕሬዘንቶች ለማከለ ለምሳሌ would have አይሆንም because እዚህ ጋር would had መሆን ነበርበት hadም አይሆንም so A had ይሆናል ማለት ነው። had like እንደ V3 ነው እዚህ ጋር ለመጠቀመው ማለት ነው። ሰባተኛ Commander Neil Armstrong blank the first man to walk on the moon if pilot Buzz Aldrin blank in 1969. A wasn't, weren't, B isn't, wasn't, C wouldn't, weren't, D wouldn't, weren't. The answer will be, what will be the answer? The answer is A ነው አይደለ? ያ wasn't እና weren't. so እዚህ ጋር ምንድነው የምናየው? የመጀመሪያው ላይ ኮማንደር ላይል አርምሶንግ ነው አይደለ? ሶ ይሄ ምንድነው እዚህ ጋር የሚያሳየን ሲንጉላር ነው wasn't እንጠቀማለን። ሁለተኛው ላይ ደግሞ ሴንቸሪ ጠቅሷል ኦር ዓመተ ምህረት ጠቅሷል። ዓመተ ምህረት ምን ጊዜም ከጠቀሰ was አንጠቀምም were ነው የምንጠቀመው so the answer is A። ስምንተኛ had they know about the fundraise for the refugee in developing country they blank a donation. A would have made, B would make, C made, D will made. the answer is እዛ ጋር ምንድን ያለ ነው had they know about ያለው አይደል? had plus ምን አለን V3 ያለን so had plus V3 ካለን ምንድን ነው የምንጠቀመው ብለናል would plus have እንጠቀማለን so the answer is A። ዘጠነኛ if you belong the open house you belong chance to meet the real store. A skip would miss, B skip will miss, C skip would have missed, D skip will have missed. the answer is what will be the answer? the answer is B ነው አይደለ? ያ skip ካለ simple present ነው so main clause ምንድን ነው የሚሆነው will plus V1 የሚሆነው so the answer is B። አስረኛ Samuel will go to America if the embassy blank his visa. A had finished, B finished, C would finish, D finish. Samuel will go to America. Now ያለው ምን ክሎዝ if ክሎዝ ምን መሆን አለበት ነው እዚህ ጋር so the answer is D finish አይደለ? ያ simple present መሆን አለበት እዛ ጋር will plus go ስላለ ማለት ነው። 11 if you splash water on the floor it blank with. A gets, B will get, C would get, D get. the answer is A get አይደለ? እንደዚህ አይነት ደግሞ ዜሮ ኮንዲሽን ሆኖ ነገር ግን ጀነራል ትሩስ ከሆነ or በቃ ኦሬዲ የሚታወቅ ነገር ከሆነ will አንጠቀምም it gets V1 ብቻ እንጠቀማለን so A gets weight it gets weight እንጠቀማለን ማለት ነው። ዜሮ ኮንዲሽን ፈርስት ኮንዲሽን ሰከንድ ኮንዲሽን አይደለም የምንለው so ዜሮ ኮንዲሽን ሲሆን just general truth የሆነ ነገር ነው so if you splash water on the floor it gets will ወይም if water boils 100 centigrade it boils ነው እንጂ it will boil አንልም ማለት ነው so the answer is A። የዛሬው ጥያቄያችን ይህ ይመስል ነበረ። ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ ማንኛውም ያላችሁን አስተያየት ኮሜንት ሴክሽን ላይ ጻፍ አድርጉልን። ሰውነንና ከጥያቄዎቻችን መሃል ልንሳሳት እንችላለን። ያለን ስህተት ኮሜንት ሴክሽን ላይ ጻፉልን። እርስ በርስ ዲስከስ የምናደርገውና የምንማማርበት ይሆናል። ለዛሬው በዚህ በቃን። ሰላማችሁ ይብዛ። ሰላም